Approchez du feu, enfants de la savane. Écoutez, car certaines histoires ne se racontent pas à la lumière du jour. Elles se murmurent lorsque la nuit est à l'écoute, quand le vent lui-même s'arrête pour entendre. Il y avait, dans cette terre rouge, un village. Un village comme tant d'autres. Mais au centre, se dressait un arbre. Un baobab, plus vieux que la mémoire des hommes. Ses racines semblaient toucher les ancêtres. Et ses branches frémissaient comme pour murmurer au ciel. Le vent jouait dans ses feuilles, portant avec lui les secrets des générations passées. Et parfois, ceux du futur. Les anciens racontaient que le baobab protégeait le village. Que ses racines nourrissaient les âmes, et que ses branches guidaient les esprits. Et pourtant, aucun homme n'osait approcher avec une hache. Car celui qui ose défier la terre et ses racines attire le regard de ceux qui ne pardonnent jamais. Écoutez bien. Car la première erreur se fait toujours dans le silence. Dans ce village vivait Kofi. Jeune, fort, impatient. Il ne regardait pas le sol comme les anciens. Il regardait l'horizon. Il voulait plus. Plus d'or. Plus de respect. Plus que son père. Pourquoi rester petit quand le monde est immense, se disait-il. Mais ambition et sagesse ne marchent pas toujours côte à côte. Et ce que Kofi ignorait, c'est que la terre entend tout. Sa mère le regardait avec inquiétude. Ses yeux reflétaient la peur ancienne, celle que les mots ne pouvaient expliquer. Kofi, ne touche pas à cet arbre. Ses mains tremblaient légèrement sur le feuillage d'une plante à côté d'elle. Les ancêtres ne punissent pas toujours immédiatement, mais leur colère est silencieuse et éternelle. Kofi sourit faiblement, se détournant. L'ambition parle plus fort que la sagesse, surtout chez les jeunes. La lune était haute et ronde comme un tambour suspendu dans le ciel. Kofi prit la hache, vieille, usée, mais lourde de promesses. Ses doigts tremblaient légèrement, non de peur, mais d'anticipation. Le vent s'arrêta soudain. Les insectes se turent. Les feuilles restèrent immobiles. Et le silence se fit lourd, presque tangible. Le premier coup résonna, comme le cri d'un géant. La poussière s'éleva du sol. Les oiseaux frissonnèrent. Le deuxième coup fit trembler la terre. Le troisième. Le baobab frémissait, comme s'il essayait de parler. Et Kofi, il ne s'arrêta pas. Lentement, le géant céda. La terre trembla sous son poids. Les oiseaux s'envolèrent dans un nuage noir, fuyant l'écho du bois qui se brisait. Le silence qui suivit était plus puissant que tout le tumulte. Même le vent sembla retenir son souffle. Le lendemain, les marchands arrivèrent avec des tissus colorés et des pièces d'or. Kofi sourit. « Voyez, dit-il. Le progrès récompense ceux qui osent. Mais tout ce qui brille porte toujours son ombre. » Sa mère tomba malade. Ses champs se desséchèrent. Ses récoltes brûlèrent. Chaque pièce d'or semblait retirer quelque chose, invisible, mais réel. L'ambition avait ouvert une porte. Et quelque chose s'était glissé à l'intérieur. Cette nuit-là, Kofi rêva. Il se tenait dans un monde de bruit. L'esprit du baobab apparut. Tu voulais grandir plus que moi. Mais tes racines sont faibles. On ne coupe pas ses fondations, sans que la maison ne tremble. Kofi comprit. Mais comprendre, ne change pas les conséquences. Le baobab ne se relève pas. La terre ne pardonne pas si facilement. Et depuis ce jour, les anciens disent. Celui qui coupe ses racines, ne tient pas longtemps debout. Les jours passèrent. Puis les semaines. Puis les saisons. Mais l'endroit où le baobab s'élevait autrefois restait vide. Un vide qui pesait plus lourd que sa présence. Rongé par le remords, Kofi décida de réparer. Il creusa à terre de ses propres mains. Il planta une jeune pousse. Il l'arrosa chaque matin. Il la protégea du soleil brûlant. Il pria en silence. Pause douce. Mais la petite pousse se desséchait toujours. Comme si la terre elle-même refusait d'oublier. Les enfants ne jouaient plus près de lui. Les anciens ne l'appelaient plus aux réunions. Sa maison était pleine. Mais son cœur était vide. Car le plus grand châtiment n'est pas la pauvreté. C'est la perte de l'honneur. Musique mystique légère. Une nuit, le vent se leva. Un vent ancien. Un vent qui portait une odeur de poussière et de mémoire.
Et Kofi rêva encore. Il se retrouva devant le baobab. Immense, intact. Brillant d'une lumière dorée. Une voix résonna. Tu as voulu être plus grand que le temps. Mais nul homme ne dépasse ses racines. Ce que tu as coupé n'était pas un arbre. C'était un équilibre. C'était un pacte. C'était un héritage. La force ne se prouve pas en détruisant. Elle se prouve en protégeant. Au réveil, Kofi pleurait. Pas de peur. Pas de honte. Mais de compréhension. Il comprit que l'ambition sans racine est comme une maison sans fondation. Elle brille. Mais elle s'effondre au premier orage. Alors Kofi prit une décision. Il rassembla les enfants du village. Il leur raconta son erreur. Il leur montra la terre nue. Il leur dit: regardez bien cet endroit. Que ce vide vous enseigne ce que mon orgueil m'a appris trop tard. Puis, au centre du cercle vide, il planta non pas un arbre, mais plusieurs. Car il comprit une chose essentielle. Quand on détruit seul, on doit reconstruire ensemble. Le monde change. Les villages deviennent des villes. Les traditions rencontrent la modernité. Mais celui qui avance sans mémoire marche vers le vide. Le progrès n'est pas l'ennemi. L'oubli l'est. Claquette, clôture, signature, griot. Tambour profond, lent. Et depuis ce jour, chaque fois qu'un enfant demande pourquoi les arbres sont sacrés, on raconte l'histoire de Kofi. Non pour le condamner, mais pour rappeler ceci. Un homme peut devenir riche en un jour. Mais il faut des générations pour bâtir des racines. Long silence. Vent doux. Fin.